Hola, muy bien. Servus, grüß und hallo. Willkommen zurück zu Forza Horizon 4. Mit dem guten Manu. Noch immer im Winter. Sí, señor. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Scusi, scusi, la 20. La 20? La 20, scusi, muy bien. Ah, la Brusco. Brusco, ey, señor! Oje! Los, mache die fari die reni. Ah, mir haben immer noch hohe Temperaturen. Ja, heit is aber wirklich asozial aus. Sagen wir mal so 56 und 67 Grad. Was? Ja, hat mein Ding. Aua! Blöde Scheiß-KI. Hat mein Prozessor und Grafikkarten. Ja, gleich gesagt, die Scheiß-KI! Ich dreh durch. Dreh durch? So wie e Schramm. Na, die dreh ich an. Ich dreh durch, hat er gesagt. Das is e Katastrophe, du, wenn du den Start nicht vorbeikommst an der Scheiß-KI, dann schaffst du's kaum mehr. Na, dann is Kacka. Kacka in der Hos. Kacka in der Hos. Kacka in der Hos. Machen du deine Kacka in deiner Hose. Geh weg da jetzt, du blöde Scheiß-KI. Scheißhäusl-KI. So, ich komme. Wo is die langsam? Wer? KI. Oh, is gut. Hui. Hab ich da en kleinen Fahrfehler bei dir gesehen? Nein. Okay. Ja, Banden hat mir geholfen, KI hat mir geholfen, also läuft. Bin wieder hinter dir. Hallo. Du bist hinter mir? Machala, Bruder, machala, hallo, machala. Kommst vorbei, mach machala. Oh Gott, oh Gott. Oh. Ah, Kampflinie. Nein! Kimchi! Meiner schneller. Das wird schlecht. Nein, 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 nein. Oh! War da e Schüpserli da? Oh Gott. Nee, nee, das hat dich getäuscht. Okay. Ah ja, Konzentration. Ah, linke Flügel. Weil die letzte Kurve is so asozial. Ja. Na, das war's. Obwohl ich so einen schlechten Start gehabt hab, hab ich gewonnen. Huhu. Mama Leone. Rückwärts ins Ziel? Das Ding geht aber ab, du. Ja, ich bin rückwärts ins Ziel gefahren. Ach so, okay. Was? Also die moderne Muscle Cars, die gehen wirklich ab wie. Die moderne Muscle Cars, die eine wie Zapfen in Ostern, weißt schon. Am Anfang brennt's, aber nachher gefällt's dir recht. Die was? Ja! Okay. War Spaß, ich hab mein letztes Zapfen gekriegt, aber 3 Jahre, keine Ahnung, was das ist. Oh je, ich mag's gar nicht wissen. Hast du nie Zapfen gekriegt? Bestimmt. Ja, weißt wieder noch nicht mehr. Ja, weil doof und so. Oh Gott. Nein, nicht doof, einfach klein gewesen. Stadtstrecke. Das ist genauso, wie manche Leute sagen, ah mei, da weiß ich noch, wie ich 3 Jahre alt war, da hab ich mir in die Hose geschissen, und ich denk mir so, ja, genau. Ich weiß nicht mehr, was ich letzten Freitag gegessen habe, aber okay. Apropos, was hat's denn letzten Freitag zum Essen gegeben? Letzten Freitag war gestern, Manuel. Gestern war Samstag. Komm her! Ja, genau. Scheiße, gestern, was haben wir denn am Freitag gegessen? Verfickte Scheiße. Heute ist übrigens Sonntag, wenn wir das aufnehmen. Ich möcht's nur sagen. Was haben wir denn am Freitag gegessen? Ach, ich war Freitag essen. Ah, hat sich's wieder gut gehen lassen. Ja, ich war essen bei einem Lokal bei uns in der Nähe, das wo an dem besagten Freitag das erste Mal wieder aufgemacht hat. Entschuldigung. Machen übertrieben gute Burger. Is jetzt aa ko Burgerketten, sondern die sin einfach, ja. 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 Die sin einfach, die machen halt einfach so gern Burger und die legen aa e bissel Wert auf biologischen Anbau, das heißt, die haben ja einen Garten, da ernten se das Gemüse aa, was se für ihre Sachen hernehmen. Fleisch von der örtlichen Metzgerei, bla bla bla, weißt schon, also is e wenig naturbelassener angehaucht, ja. Find ich aa gut. Dafür sin se aa net zu teuer, weil so e Cheeseburger mit Pommes kostet en Zehner. Der Burger hat aber aa 300 Gramm Hackfleisch drin, also das is wirklich okay. Zack. Kommst du vorbei, hä? Na! Und ja, die machen Spaß. Die Rennen, ja. Ja, aa die Leit von deim Geschäft machen Spaß. Ach so. Weil die han e wenig. Jetzt war ich bis rausgekommen und kann's nicht nutzen. Aber jetzt, jetzt hat's die. Es gibt's nicht! Aua! Ah! Na, gib, gib, gib! Nein! Fuck! Kurven verschätzt. Und zack. Und zack, ich komm net um. Und so, jetzt fahr ich Abstand. Boah! Oh, is so schlimm unter Druck wie Formel 1, ich schwitz schon wieder. Es is gut. Ja, nirgendswo hängen bleiben. Das war jetzt der Tod. Gib, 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 gib. Ich weiß net, ob ich ihn gekriegt hab. Ich weiß net. Nein! Auf der Geraden hat er mich. Oh, oh. Oh, Zweiter. Schade. War jetzt verflucht knapp. Boah, aber geiles Rennen. Huh. Ja, war cool. Ich schwitz an die Händ. Jetzt noch was. Hat schon was. Ja, genau. Essen war geil, die Leit han cool. Die sin e bissel hippiemäßig angehaucht. Is net jedem sei Geschmack, aber die Leit han geschmeidig. Ja. Und ja, da war das erste Mal der Konzert vom Bobo, vom bayerischen Bo. Das is e bayerischer Rapper. Ich weiß net, ob man den kennt. Ich net. Und ja, war aber recht geschickt. Genau. Was hat's bei dir am Freitag gegeben? Ich glaub, Sandwich Toast. Sandwich Toast? Sandwich Toast. Is net verkehrt. Geht away. Geht away. Ja, hey, schaffen wir jetzt das auch wieder drei Runden gegeneinander? Schauen wir mal. War net schlecht. Ich find das ganz schön cool. Wenn ich so en Fehler mach wie im letzten Rennen, dann kann's interessant werden. Also du bist schon brutal. Ich bin ein Hund. Ich weiß noch, Anfangszeiten, Forza Horizon 4, wir zwei. Ja. Da hast mich du in Grund und Boden gefahren. Teilweise hab ich aber noch Rennen dabei, da wo ich besser bin. Ja, freilich. Besonders Winter. Oder besonders Dirt oder sowas. Vor allem Start, weil in Start siehst du eh, wo ich bin. Ich weiß net, was bist du? Wo bist du? Bist ja weiter weg von dir. Oh, kommst du die Kurven um, is ja Wahnsinn. Geht eigentlich. Hallo, bin wieder da. Au! Hallo! Oh! Hallo! Oh Gott. Nein! Boah! Risiko! Hab ich den gekriegt? Ich glaub, ich hab ihn gekriegt. Ich hab ihn gekriegt. Uh! Wo is er denn? Hinter dir. Das war mehr wie Risiko. Bei mir? Ich bin jetzt a Kurven um. Na, bei mir. So. Scheiße. Jetzt hab ich nach hinten geschaut. Wenn ich's net so einschäbern lassen tät. Dass net so viel Zeit liegen lassen. Nein! Wo fährt er denn? Oh, ich wohl. Nein! Du, zack, jetzt nimm ich die scheiß Guardrail mit. Hallo! Geh weg da! Ah! Ah! Au! Gib, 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 gib. Wow! Huh! Fuck. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Na, Kim, schau nochmal zurück. Wo is er denn? Schau nochmal zurück. Hallo. Du hast den Kurvenausgang besser gekriegt wie ich. Oh, shit. Ich probier's gar net erscht. Ich probier's gar net erscht. Au! Alter! Hey! Oh! Boah, den hast du den gekriegt? Ja. Oh nein! Fehler! Nein, ich bin hinter dir! Fehler! Nein! Nein! Und? Ja, selber mitgenommen! Ich weiß schon, das war mein Glück! Ah, jetzt hat er mich. Okay, über drei hat net funktioniert, schade. Fuck, fuck, fuck. Fang die! Nein, nein, nein. Kim, zieh! Da is KI! Die kimmt überrunden! Mann! Nein! Wo? Da is KI! Die kimmt überrunden! Nein! Wo? Du hast mich angeschossen. Alter, du warst bei mir meilenweit weg! Ich war direkt hinter dir und du hast umgezogen. Also, ich war bei dir. Ach, Kacke. Ich hätt jetzt gehabt. Du warst bei mir meilenweit weg. Echt? Meilenweit. Ah, shit. Und dann zeigt der noch um mich und das hat mich jetzt, naja. Das war aber cool. Ich war da nicht vor die Schnauze gefahren. Ich weiß schon. Das nennt man dann, wie heißt das in Formel 1? Gentleman Agreement. Ja. Na, war cool. Es war trotzdem cool, ja. Ja. Es waren jetzt zwei Rennen nur gegeneinander. Das kann man ruhig öfter haben. Ja, die S900er haben da KI eigentlich nie eine Chance. Da fahren wir 6,7, wir haben es überrundet fast. Ja. Also von dem her. Brachial, brachiale Rundenzeit. Eigentlich schon. Relativ geschickt gegangen. Wunderbar. Ja, gut. Passt. Wünsche euch ein schönes Restwochenende, schöner Sonntag. Jo. Haut's rein, habt's eure Frau lieb, esst was gut, habt's eure was wohl. Und ansonsten, schönes Wochenende, liken, hypen nicht vergessen. Arrivederci, ciao. Immer schön in die Höhle kriechen. Tschüssikowski, beziehungsweise ich hau noch einen Wheelspin. Und was für eine Höhle? Tarnkabban hab ich noch gekriegt. Ja, schon wieder Schlawuzzi. Immer fleißig in die Höhle kriechen. Immer freilich. Eine mit der Lux, sag ich mal. Tschüssikowski.